Duben! Iya, Bang. Kita seorang apa? Kita koboi. Koboi lemah amat ngomongnya. Emang koboi mesti gimana, Bang? Keras! Oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, ternyata setiap manusia memiliki permasalahan yang berbeda-beda. Disitulah Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu curhatnya selama 24 jam dan tidak pernah berhenti. Namun terkadang orang lebih memilih curhat kepada manusia daripada kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan disinilah kita diperbolehkan, bahkan diperintahkan untuk selalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Namun ternyata beberapa doa ini banyak yang tersendat. Kenapa? Jawabannya sangat simpel. Bagaimana doa akan dikabulkan kalau seandainya maksiat masih tetap saja berjalan? Karena sesungguhnya setiap ada maksiat dilakukan itu seperti halnya kotoran yang menghalangi air yang sedang mengalir. Na'udzubillah. Juga bagaimana doa ini akan dikabulkan kalau seandainya makanan, minuman haram selalu masuk ke dalam perut kita. Jauhkan daripada makanan, minuman yang haram. Lalu jaga dari perbuatan maksiat yang mungkin selama ini dekat. Insya Allah doa kita akan selalu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jazakumullah khair ala husni istimaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pohon rambutan dahannya tinggi, di atas pagar burung merpati, hanya hiburan nyalain TV, yang nonton New Star di RCTI. Hei buah durian banyak berduri, ayam berjantan gagah sekali. Kalau bosan datang ke sini, kita hiburan di RCTI. Diobok-obok airnya diobok-obok, ada mali jojong semua pada mabok. Bingung, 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 pasti masuk angin. John! Eh, gua penyelam apa tukang gas ini ya? Itu maksudnya apa itu? Gas kayak lu gitu, cuman gua kan yang kecilnya. Awas meledak, pala lu angus lu. Bukan angus lagi. Tahu kita seorang apa? Hah? Kita seorang apa? Seorang kapiten. Maksudnya kita seorang pelaut. Ya, Yang pelaut. selalu adanya di dalam air. Iya. Penyelam. Penyelam. Penyelam nih kan kita harus merawat laut kita sendiri. Iya, harus. Soalnya bukan apa-apa. Kita-kita juga yang suka ngeruksak dalam laut ini. Betul. Seperti karang-karang apa segala macam. Tembok-tembok, orang membuang sampah tuh seenaknya. Nah, Padahal peraturan sudah ada. Kebersihan ada sebagian daripada iman. Tuh, benar. Nah, sekarang gua tanya. Selama lu jadi penyelam, lu turun di mana? Hah? Lu turun di mana? Gue? Ya. Ya kadang-kadang di sumur. Maksudnya apa sih lo? Jangan gua hajar nih. Misalnya apa dari Tanjung Priuk, apa dari Cilincing, masuk ke dalam laut bukan turun ke sumur, sumur lu kering. Kalau gua sih lewat sini, Pulau Gadung gua, lewat Pulau Gadung. Kalau jadi penyelam itu turunnya di mana? Kita mau turun di sini, ya di situ turun serut gitu. Seandainya ada ikan hiu Hah? menghampiri kita bagaimana Irfan? Ada. tanya. Hah? Tanya, ini orang mau ngapain dia kemari? Enggak nih. Orang golongan kita apa orang apa sih nih? Lihat dari pakaiannya sama sama kita, makanya tanya. Manusia. Kamu tuh dari mana? Tanya, tanya. Kamu dari mana kok seenaknya aja turun-turun main segala. Sopir permisi lagi. Iya. Eh, Hei, ini ngomong-ngomong di laut ada ikan julung-julung. Le, lu kudu marah lu dikatain ikan julung-julung. Siapa yang bilang? Tuh orang ini, lu kudu marah tuh. Lu mah bukan cepet sih, keburu pindah dianya. Ikan julung. Jangan ngatain orang ikan julung-julung. Harus. Lu ikan julung-julung emang. Berani. Lu kok bukan ngomelin temen sih? Waduh, John. Waduh. Omelin, omelin. Jangan main sembarangan. Aduh. Waduh. Ini apa nih begini? Lu ngomelnya kagak marah sih lu. Hah? Gimana nggak marah? Marah lu. Coba lu. Kumis doang montok lu. Saudara tahu peraturan di laut tuh begitu ngomong harus keras. Gue mau begitu dia, lu udah marah duluan. Hei, ini laut ada yang punya, nggak boleh sembarangan buang sampah. Dia denger kagak sih Jan gua ngomel? Gue rasa dia nggak dengar. Buset, bandel banget. Pak, jangan makan sembarangan tuh nyapa-nyapa di situ. Jangan seenaknya. Ini laut kita sendiri. Harus kita jaga Iya. kebersihannya. Apaan diomongin sih? Nah. Saya nggak. Pantes gua ngomong dia diem aja. Lah pokoknya mah kita begini aja dah. Apa? Masing-masing aja udah. Bukan masalah masing-masingnya. Lu nanya yang mana barusan sama dia? Hah? Nanya yang mana barusan? Ini sampah. Payah lu. Lu juga payah. Ada ikan, ada kepiting. Hei, Ini apaan sih? Hei, apa sih yang kalian lakukan? Rumah laut di bawah. Hei, Hei, apa sih yang kalian lakukan? Aku sedang menjaga ini, mengurus semua di dalam laut ini. Hei ikan, pasti mereka mau membunuh kita. Mereka ini kan penyelam jahat. Maybe. Ngomong-ngomong, perut kita kembung nih, minum air mulu. Ah, maaf, ini kebanyakan minum air jadi ngomong abok, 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 abok. Maaf ya. Saya kepiting. Nih, nah. Nih kepiting. Ini? Cebong. Ini ikan. Bukan kecebong. Aku adalah ikan Nemo. Ikan apa? Ikan apa? Nemo. Yang imut-imut. Iya. Ikan, ikan, ikan. Sepertinya mereka ini Kalau mau lu membunuh. bukan imut-imut, amit-amit. Itu kata orang lagi hamil. Hei ikan, Ya. sepertinya kita harus marah sama mereka. Mereka mau membunuh kita. Ayo hajar dia. Ayo kita hajar. Ayo. Nah. Ini Ayo, mau hajar. menghajar kita. Ayo berani nggak? Tapi kepiting, kepiting. Ikan. Apa? Satu, matanya melototin mulu. Mana? Mana, ujung. Hei, jangan takut. Kita kan punya japit. Kamu kan punya ini. Hajar. 1, 2. Tapi aku orang punya abang. Enggak. Alasan. Alasan. Ayo. Ini ikannya penakut banget ikannya. 3. Bukan ikan laut nih, John. Ayo. Ikan ngempang. Ayo. 3. Masa ikan empang? 3, 2, 1. Apaan berani ya? Tuh kan, aku bilang Lo nggak jelas. Nih, New Star bagi-bagi rezeki. Lelaki tua namanya Aki-Aki. Laki perempuan tua namanya Nini Nini. Siapa yang mau dapat rezeki? Datang aja. Ayo dong telepon. Telepon aja ke sini. Iya. Kasih tahu passwordnya kalau penelpon masuk, kasih tahu. Penelpon masuk. Bilangnya? New Star SCTI. Lalu Saya jawab. jawab. Iya. Oke. Ya, untuk Anda di rumah silakan telepon ke sini. Pas masuk kasih tahu kita ya. Jangan lupa passwordnya New Star RCTI. Yeah. Halo. Halo. Halo, New Star RCTI. Passwordnya New Star, New Star. Gua denger. Lagi. New Star RCTI. New Star RCTI. Tolong. Tolong. Abang. Tolong. Abang. Orang tebar aja. Tapi lu pantes ikan ditebar di jaring sama jala. Pak. Ayam nyusruk. Ayam nyusruk. Pak. Yo, Bapak siapa nih, Pak? Mansur. Pasnya udah biarin. Nah, biarin dah tuh. Pak, Bapak siapa nih, Pak? Mansur. Pak Mansur nih. Jakarta, Ben. Dengar pertanyaannya ya, Pak. Program RCTI yang tayang setiap hari pukul 12.30 dan terkenal dengan ikon Bang Napi adalah A. Sergap, B. Sembab, C. Sarap. D. Gak ada. Ya, nggak ada. Apa, Pak? Yang A. Ini yang ngomongnya waspadalah. Sergap. Waspadalah. Ya, A. Ya. Rp2.500.000. Ya, jangan lupa pajak ditanggung oleh pemenang ya. Oke, dan juga ya. Itu kawannya ribet dah. Untuk pemirsa di rumah, Angkat, kasihan. ya udah angkat dah. Untuk pemirsa di rumah kalau mendapat sepeda motor cara gampang sekali dengan cara kirimkan SMS ketik NS lalu kirimkan ke 9388. Ya. Jadi jangan kemana-mana, tetap di New Star. Happy birthday Narji. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Narji. Kalau pakai baju anak-anak, gue makin mirip sama Baim ya. Ayah, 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 ayah. Ya Tuhan, tolong usir jin yang ada di telinga ayahku ya Tuhan. Lagi. Ayah, ayah, aku manggil dari tadi ayah. Nyanyi. Aku manggil ayah, pengen ngomong ayah. Nyanyi lagu apa? Ayah diri dulu, ayah diri dulu, diri. Ayah, Narji kan hari ini ulang tahun. Narji hari ini ulang tahun, ulang tahun. Shh, Nih lu inget nggak? Ini nggak? Kenapa? Udah nggak salah lagi peranan gua ini hari lu ulang tahun lo. Kan gua catet lo. Untung tua, kalau muda gua tendang juga. Ayah, Tahun. Narji hari ini ulang tahun, beliin balon. Balon, balon. Balon, Telur. balon. Ntar, telur asin. Balon ayah, balon. Narji Ya. pengen beliin mobil-mobilan ayah. Nggak, Gampang lah itu, udah gampang lah nanti bisa diatur semua. Paling nggak habis berapa duit? Cie, emang ayah orang kaya? Duit no, Banyak. agak. Ayah. Kan kalau temen-temen Narji, beliin balon ya. Ayo beliin balon. Mama, mama. Bisa tarik dia. Bisa. Bang, lama jadi cokek. Cokek. Ayah. Tadi kan mama nari, sekarang ayah dong nari. Balas, Ayah, balas nari. musrik. Udah. Musiknya udah. Musiknya udah. Musiknya udah. Musiknya udah, ayah. Lagunya Ayah. enak tuh. Lagunya enak. Udah Lagunya- berhenti. Udah berhenti. Udah ya. Mama, mama, mama. Oh, kamu kenapa? Ngotok, ngotok, ngotok. Masa sama mama nafsu? Boleh. Aku nggak nafsu. Enggak, gue mah nggak cemburuan gue mah. Kan anak kita, Pi. Biarin anak ini nggak apa-apa. Oh, jadi nggak apa-apa? Join. Mama, Nanti kamu kenapa? hari ini kan aku ulang tahun. Ah. Aku minta balon sama papa. Terus? Kupingnya meledak duluan. Kan papa begini tuh dulu gara-garanya suka kena ledakan balon. Oh, gitu. Makanya jadi begini. Mami dong yang mintain. Narji ulang tahun, pengen ngerayain di jalan-jalan ke kebun binatang. Narji ulang tahun. Ah. Nah, minta jalan-jalan itu kesempatan. Ke kebun binatang, Papi. Kebun binatang. binatang. Kebun Kesempatan makan ini Tangerang. Kebun binatang. Ah, nah, Oh, tempat apa? Kalungku ada lima, rupa-rupa warnanya, hijau, kuning, kelabu, merah muda dan biru. Mama, Selamat siang. Siang. Tadi saya mendengar dari luar Anda memanggil ada yang perlu balon. Iya. Oh, Mama, betul aku sekali. suka balon yang ini, Mama. Aku suka balon yang ini, Mama. Mama, aku suka balon ini, Mama. Aduh. Narji, kamu nggak boleh gitu, nggak boleh gitu ya. Itu namanya bukan balon. Ibu. Adek. Silakan pilih yang mana. Ini ada rasa, ada melon, Ada, Pak, rasa ya. nanas, silakan yang mana. Atau isi keju, Papi isi aja coklat. yang pilih, Pi. Papi, Oh, pilihin. Papi pilih, Pi. Papi pilihin. Kalau ini berapa ini? Penonton. Anggota keluarga 3 orang. Yang 2 saraf, yang 1 gila. Papi. Nggak boleh dipegang ya. Masa dibilang gila, kamu jangan kurang ajar ya. Kamu jangan kurang ajar. Jauhkan Kenapa, Bu? itu balon. Mak, kenapa, Bu? Bu. Ya, Tapi beli balon dari saya, Bu. Itu dapat hadiahnya tidak main-main. bisa dapat Hadiahnya apa, hadiah. Ibu beli 2, saya kasih 1, Bu. Hadiah dari mana? Pak, keren, Pak. Hadiahnya keren. Enggak. Jadi kalau aku beli 2 dikasih 1. Iya. Keren, Pak, beliin, Pak. Kan beli 2 nih, saya kasih 1. Iya. Keren kan, Pak? Beli 2 dikasih 1. Yang ini berapa duitnya? Aduh. Belum tentu ada hadiah lainnya. Beli memborong semua, dapat rumah. Wow, meskipun cuma tipe 36. Rumah, aduh. Tahu nggak rumahnya di mana? Rumahnya di mana? Di Papua. Tuh, kejauhan, jauh. Au, au, au. Piye, piye, ini Kita koboi. Koboi lemah amat ngomongnya. Emang koboi mesti gimana, Bang? Keras. Koboi! Maksudnya bukan lu manggil si koboi, koboinya kita. Oh iya. Ruben! Iya, Bang. Kurang keras. Ruben! Abang. Itu mah orang ngalep di ngempang. Kita nih sebagai penjahat. Ah. Setiap ada orang yang datang mari, ambil barangnya, tembak orangnya. Nanti mati dia. Yeay. Koboi cengeng. Kan kesian, Bang, kalau dia mati. Nggak jadi soal, yang penting kita dapat barangnya. Saya nggak bisa nembak. Belajar makanya. Nama ganti, nggak boleh nama Ruben. Siapa, Bang? Ruben Su. Oh iya, Bang. Bagus ya. Bagus. Abang juga ganti nama aja. Siapa nama gua? Nama pelawak aja. Siapa? Mali. Mali, kawan. Itu emang nama gua. Iya, Bang. Nah, sekarang belajar nembak. Mana tadi? Nih. Tembakan sekali kena. Tidak boleh dua kali. Kalau dua kali, berarti gagal. Saya duluan deh, Bang. Saya nggak bisa nembaknya. Lihatin. 1, 2, 3. Ih. Hebat. Yang penting santai ya gayanya ya. Iya. Coba saya nembak, Bang. Hati-hati. Tembak bukan digebuk. Ditembak. Lu mati-mati ininya. Ini nggak jatuh-jatuh. Makanya pakai akal. Coba pegang. 1, 2, 3. Wow. Makanya begitu jedar, ininya dilepas. Tolong. Hilang akal sehatku, hilang akal sehatku, memang kau racun. Kamu tanya, saya lihat-lihat orang di luar ya. Ya. Ya, nanyanya sih Udah apa, Pok? Kok dia manggil gua Empok? Dia manggil dia Empok. Udah, manggil, mau kemana? Biar kasar. Mau kemana lo? Jangan tawa. Dia ketawa, Bang. Ya lu manggilnya, mau kemana lu? Jangan begitu. Ah, payah nih. Mau kemana lo? Ngomong-ngomong yang jalan ke Sukabumi mana ya? Wah, dia kita sasarin nih. Betul. Kayaknya dia nggak tahu alamat, iya kan? Dia kagak tahu alamat nih, Bang. Sukabumi. Gimana kalau kita sasarin aja? Maksudnya? Kita sasarin. Nanti habis itu kita rampok, ya kan? Boleh, boleh. Abang, ini pegangin, Bang, dibuka ini. Kan ini mentok di sini. Ya, Bang, bener nggak, Bang? Bener, boleh. Saudara siapa nama? Saudara mau kemana? Itu udah dibukain. Saudara siapa punya nama? Kalau tanya, apa yang dibawa? Apa yang kamu bawa? Lu kayak Pak Aden loh. Kita jangan lemah. Pak Aden juga Ini boleh. Kayaknya agak takut dia sama kita. Ini apaan ini? Siapa? Tukang apa? Tukang tape. Tembak dia. Hei, ngapain kamu di sini? Hei, serahkan barangmu kepada saya. Kalau nggak saya tembak. Serahkan barang kamu pada saya. Tadi mah gua aja yang ngomong. Ini kan biar jadi apaan ini? Ngomong-ngomong. Penjahat. Buset. Waduh. Jangan bergerak. Kalau Penjahat. Penjahat. Buset. Bilangin Ben, penjahat. Ngomong-ngomong ini, ini saya menumpang sini. Ya. Saudara boleh numpang tapi barang harus serahin kepada saya. Kalau kagak, saya tembak. Todong Ben. Hei. Ada ini. Mana? Apa Ini. di dalamnya? Apa dalamnya nih? Ya ada macam-macam obat gigi. Nih, ada. Macam-macam buat gatal-gatal. Tadi Apa lagi? gua nggak tanya tuh ah. Buat perempuan juga ada. Saya bukan perempuan. Ini udah nggak kata perempuan. Gimana ini? Salah orang. Eh, ini kita perampok, mau ngerampok, lu takut dikit ngapa? Dia banci ya? Ya, Bang, abang harus belain dong. Abang mah anak gua gitu malah bukan ngebelain. Aku seorang polisi mempunyai pistol panjang. Kalau menembak dor dor dor, aku seorang polisi. Gue udah bilang berkali-kali, lu nggak cocok jadi penjahat. Yang cocok? Main sinetron. Jadi peran utama dong. Bener, rahasia ilahi. Brengsek lu. Ajab mayat mengkerut, cocok banget. Kenapa tawa? Enggak, saya kan jabatannya Sarip. Jadi saya mohon tidak... Siapa nama lu? Sarip, Sarip. Jangan Sarip, Sarip bapak gua. Yang polisi koboi, polisi koboi. Jangan mau lemah. Kita harus lawan. Hei, Ya. kamu dan kamu, ayo kita tembak-tembakan. Nantangin Oh, dia. ngajak duel. Ini pelurunya. Gue berani lawan lu, tapi maaf. Pistolnya satu dong, jangan dua gitu. Mana dua? Itu di mulut satu. Itu gigi. Ceritanya kamu nembak. Pelurunya. Ini peluru apa jamu mede sih? Nembak lagi, nembak di situ. Ini. Kenapa dia bunuh diri? Yuk. Nggak percaya gua, nggak percaya. Biar gue aja, sini. Enggak, masa? Pepi gantian. Masa peluru bisa ngerti begini sih? Bisa ngerti, coba Enggak. peluru. Coba. Ah, nggak balik, nggak ke sini. Gua juga bisa. Ya. Biarin. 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 Peluru udah ngerti sendiri. Biarin. Pelurunya ngerti. Giliran gua nggak balik-balik. Itu tadi. Pak, Bapak kesini. Bapak kesini. Bapak yang sini. ngomong no. Siapa yang manggil gue siapa? No.